Phaidi hingke tongte kaisa kothoma salaina kothomani mung wngkha niji kaham ke dunia kaham honjago. Tai omno tilaino rwksawinai phaidi chikonsa kothoma kaisa salainai. Belaino kharma sinchaja boma bwrsi hamya tai srai khoroksani kahini no tilai. Belaino kharma sincha boma bwrsi hamya tai ibo bigraja tai sikonsa borongni je phol phokara fruits ni dugan tongo. A dugano bo asungani klayo tai yang boma hingke khasu busuk ungjagoi bwslano ganani kangnani soya. Tai boma bwslano saka babu nungani gana ono tongdi ang nungbai hasalka tongani musungya hinainai bwslano saka. Tai bwsla saka nadi ama जों kisa misa rang poisa phaimani lamala boro tong जों o kisa misa o fruits rongno komla apel rongno phalaise जों kisa misa rang manjamani a dugan khulogya hingka hingke जों borole rang manai hinainai bumano saka. Tai yang dugano da thanai yang buma bwrsi hamya bono da naikolnai belaino palia anglai tonglaikha. Tai doctor rok phungna bo rang ri rok krini bagoi buma bo nogo hamya semsem. Tai kono phono budi bo malai liya dugan ba bufur khulok sinai tai buma hamya no ba bufur naisinai obahai boro belai kheno kharma sini sangi tong jajakha. Tai kono pala karikha bongni bagai budi tai tamo khlaima sak ekdom pala krisoka. Tai buma hingka hingke belai kheno motani bisas khlainai borok tai belai kheno pojosanai borok tai obahke tongte belai kosto manai tongte hingke salsake buma budi kaisa phajaka tai bwslano ganawi ringkha. Nadi babu nungani kaisa budi nari hinainai bwslano budi rwkha. A budi tamo homala bwslano saka nung dugan khulogoi simi kabi phaidi tai nung aro sui kabi phaidi ani ama bwrsi hamya angui tongkha tai ang hamya naikolnani nama bai o dugano asugui tongmaya. Tai norok je phol phokra je apel komla je paina musungnai norok thaisa 20 taka khlaioi rewinai paimanai. Tai rang hingkangke ora basko tongo a basko dai kalang manai hinainai seiredi hinainai buma saka. Tai bwsla saka bahake sombab nai ama tabuk ningkha belaino din hamya belaino bororok sitra kwbang tai nino je phol phokra je apel thaisuk komla abono buitalang thangai rangkalang ya thangka tamung na sila ningai bumano saka. Tai buma saka bwslano nung sudu poito simi khaidi ang poito khayo nono asike bo thokornai tonglak jese borok sitra sikok mangkok puno nini bwthai ta maganang talanggoi nono rangkalang ya thanglak ningai bwslano saka. Tai hanya hai buma sapika je talangnai rang riawoi bwthai khosai talangnai bo talang khaba talang thung abo bini bepar nai hinainai saka je talangnai talang thung tobo phuno nung dugano mohaike suinai kabui duan khuloi kabui phainai di ani kowaisa nainai di hinainai buma bwrsi hamya saka. Tai aprokeno asrai boba khasu busu hanyang jaka pujibu komjaba bo kubui no buma sama haikeno bo dugano suyoi ana ama hamya nang morna nango dugano tongmaya
tai norok ani phol phokra na paina musung khe thaisa 20 taka ke rowinai norok je talangmani hijab khlaioi o basko khlainai norok rang dai klang de hinai kubui kubui no seinai dukan khulogoi kabui phaikya tai sarik ingkhang kana bo kubui kubui no thangai nai kya bo hijab khlainai ke bini phol phokra bai rang no ulta bisi se mane thangpi siru bele wana jakha abo tamokhe ingkha hingke bui jotono pore nye phike bin dugano phaioi je bin dugano agi phol phokra pani rok ana ama hamia ang dugan asumaya norok phol phokra je talangman talangdi o basko rang riklang thani hini sijang numa bai boi phol phokra talangai basko ke rang riklang thanani jengkha tai baksa baksa hingka ba sui klang thangka chithi chikon sa hairoke nini ama no motai rota kina hamruthung tai golap phuk khum barsa nini amani bagai hairoke boi a dugano kalangai thangka tai kaisa hingka sujak hanya hainung mani hingke khoroksa daktar bo siklang thangka bini phone number nini ama belanya hamia hingka ang nini amano nanya ni bagai ready tongo nung tai o ani nambaro sujago nung ano call khlai contact khaidi hinai bo suja rokhe mangkha te phaidi hingke jeng o kothomano khanalaioi jeng tamo srungjangnai man hingke obono jeng sak sakno puila poito sana nangnai tai jeng sak sak kaham ke poito sakangke tai motanyo kaham bekhabage surika hingkangke boi joto sangsarni jesa hamyara puno bo truk truk hamnani masengnai o kothomano tiyei omono srungjanai mano honai tini nongni thani asu joro tikheno pok narak jakha tai norok jotono kaham tongdi tai obahai kaham kaham ani kok borok kothomati khanaoi tai norok bahaino oma haike samung khlai phunung je lukurok nongni tomono nogoi ma srungnatei asai phayo sungwaisani bagai tai sung kaham samung khlainani no sung agogoi tai sung o sangsarni kutuloi thangpano kamai thangpano chini mung jate kamai ekhe kalang thanani sirti abono sung jotono khawasu inai sung kaham wansogoi tai kaham samung khlaina hne ang khawan sobo tai ani video kaham ketal nanya ni musung kangke nor comment like share tai subscribe tai bell icon khanya bagai tapog asik sawnyo jotono hambai